Dzień dobry Państwu, serdecznie Państwa witam w imieniu władz dzielnicy Śródmieście. Bardzo nam miło, że Państwo przybyli do nas. Zobaczycie Państwo wspaniałą grupę teatralną, meandry, repertuar oczywisty związany z powstaniem. Zapraszamy, oddaję już głos Panią, która wszystko powie. Nasz spektakl, dziękujemy. Nasz spektakl nosi tytuł Wytrwamy wieków legendzie i zrealizowaliśmy go na zaproszenie dzielnicy Śródmieście, którego burmistrza, pana Dariusza Wolkę, także serdecznie witamy. Oraz wszystkich mieszkańców stolicy, przyjezdnych, wszystkich, którzy chcą poświęcić nam tę chwilę, a przede wszystkim chwilę tym bohaterom, którzy przetrwają wieków legendzie i zechcą Państwo chwilę o najwyższych, najważniejszych wartościach z nami, trochę współcześnie, trochę w planie historycznym przeżyć tę chwilę. Proszę Państwa, celem naszego spektaklu nie było osądzanie, nie było odpowiadanie na pytanie jakiekolwiek. To jest jedynie próba zrozumienia tego, co zdarzyło się 73 lata temu. Czy współczesny człowiek, czy współczesny Polak tę historię rozumie. Zapraszamy serdecznie. Oto rozmawiam z cieniami rycerzy w głuchej, wygasłej urnie mojej ziemi. A głosy jak organy rosną i strudzeni tyle wieków zwalając, co nad nimi leżą. Tyle serc w jeden kamień skutych, nim odwalą, jak ciemność stygną we mnie i jak wiatr się żalą. O straszne, straszne dzieje! Widzę twarze, twarze groźne, o twarze podobne obliczom śnie zabitych. Kiedyś, po latach, historia przyzna nam rację. Ale historia niczego nie przyzna. Nie przyzna się do niczego. Historia nie odezwie się już ani słowem. Historia leży pod 1,5 metrem piachu albo gliny. Po co to wszystko było? Cena wolności. Ludzie tego jeszcze nie wiedzą, ale myśmy powstanie wygrali. Jeszcze jedna potyczka, nic więcej. Jaka potyczka? Pokonać zwątpienie i przyjąć ofiarę. Jaką ofiarę? Ofiarę miłości. Przeze mnie droga w miasto utrapienia. Przeze mnie droga w wiekuiste męki. Przeze mnie droga w naród zatracony. Wola wolności. Wiem. Wiem, że wiesz. Inaczej bym o tym nie mówił. Prędzej czy później ciebie też ktoś o to zapyta. To było tak. Przeżyliśmy Niemców cudem. Za cenę majątku i krwi. A ze wschodu nadchodziła kolejna załoga morderców. Takie były nasze realia. I czy ktoś rozumny mógł wtedy sądzić, że najlepiej było się z nimi ułożyć? Rozbroić się? Oddać się w ich ręce? Kto będzie umiał lub chciał patrzeć kiedyś na to tak, jak my to dziś widzimy? Po zagładzie, po Katyniu, po zdradzie sojuszników. Myśmy doskonale wiedzieli, że Sowieci by nas wszystkich po prostu wymordowali za to tylko, że chcieliśmy być wolni we własnym kraju. Dlatego jedyne, co nam wtedy pozostało, to bronić swojego w otwartej walce. To. I żeby za żadną cenę nie wyrzec się nadziei. Wybór był prosty. Tylu pięknych ludzi zginęło. Inaczej stać się nie mogło. Tyle cierpienia. Dla kogo? Po co? Ludzie patrzą na nas jak na straceńców. Kamienie rzucone na szaniec.
pochylają się nad krzywdą, która nas spotkała. Kocham ich za to, ale są w błędzie. Im trzeba powiedzieć. Wyprostujcie się. Zmyjcie z powiek sen o klęsce i spójrzcie na nas z zazdrością. To był czas, w którym warto było być człowiekiem. Nie czujesz żalu? Żal? Na pytanie, jaki był sens mojego życia, odpowiedź nie zabierze mi nawet sekundy. Tam ja byłem ja i jestem wdzięczny za to, że miałem tę szansę. Wtedy życie było tak czyste, tak zrozumiałe i tak piękne, że nie wymagało wyjaśnień. Byliśmy sobą nawet nie wiedząc o tym. Jedno spojrzenie, jeden gest przyjaciela wtedy, dziś wymagałby traktatu. Niech ku północy z cichej się mogiły podniesie naród i ludy przelęknie, że taki wielki posąg z jednej bryły, a tak hartowny, że w gromach nie pęknie, ale z piorunów ma ręce i wieniec, gardzący śmiercią wzrok, życia rumieniec. Idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba cię się strasznie dobrze mieć stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz. Tak strasznie dobrze mieć mamo kochana, nie płać, nie trzeba cię się twarz, tak jak ja, a serce mam piersi rozkładane, serce mi dziś na co biega. Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle ty. Dzień wolności, dziś dzień chwały, zrzucimy jarzmo z naszych bark. Niech czyn nasz wielki, czyn nasz śmiały, zegnie zaborcy dumny kark. Dosyć już gwałtów, dosyć już grabieży, dość wdowich i matczynych łez. Dziś każdy Polak święcie wierzy, że na morderców przyszedł kres. Szeregi spiesz!
również! Za krzywdy braci, chodźcie mścić! Bagnet na broń! I szablę w dłoń! Zwycięstwo przy nas musi być! Serca nasze odważne, nie można ich uciemiężyć. Głód? Nieważne. Życie? Nieważne! Ważne? Zwyciężyć! Żeliwosz, ochota, wola, różaną po schodkach dół. Dziewczęta spod parasola, żołnierski włożyły strój. Błękitna chustka, marzenie, w koszyku granaty dwa. I zdjęcie chłopaka w kieszeni, pamiątka letniego dnia. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Tym wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój. Powstańcy na Starówce, tam poczta broni się. List pisze sanitariuszka, walczymy, kocham cię. I tylko czasem dłonie słowa jakiegoś strzęp. On z batalionu Zośka, a ona kto to wie. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Tem wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój. Seria z KM-u, ciszę przerywa tata. Niewolę rozrywa granat i z błyskawicy strzał. Warszawa jeszcze się broni, weź miła dwie Filipinki. Zawleczki są tutaj, zobacz, podobne do twojej szminki. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj. To broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój! Będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój! Daj, Panie Boże, znów poczuć w rękach zimno metalu i twardość drewna. Daj słyszeć uszom, gdy zamek szczęka, gdy dłoń go chwyta sprawna i pewna. Usłysz modlitwę w cichości zbytą. Karabin w ręce daj znów nabity. Oto posągu rozbity kamień. Oto umarłe ulice. Święta Maryjo, módl się za nami. Oto bezduszne serce egzamin. Oto po dwakroć ruiny. Święta Maryjo, módl się za nami o karabiny. Noc nam śmiertelna okrywa rany. Nim świt odsłoni nas blady. Święta Maryjo, wstąp razem z nami na barykady. Oto nam huczą strzały armatnie na szańcach żelaznej bramy. Święta Maryjo, w palbie ostatniej, módl się za nami. Dziesięć lat temu mieliśmy zaszczyt pana Hitlera przyjemnie znać. Ty psie germańskie o wściekłej paszczy! Ty genialna, mordercza mać! Oświęcim Dachau kultura psia krew, niemieckiej sławy kwitnąca nać! My ci sprawimy polską masakrę! Ty zbój o świata, pruska twa mać! Przestań! Przestań! O sprawiedliwą módlmy się rzecz. O naszą wolną wolę. O naszą ziemię i morze. O Matki Krzyż na czole. O błogosław nasz miecz. O polskie kości na Wawelu. O lata przeszłe i przyszłe. O nasze góry, o Wisłę. O nasze żony i dzieci. O dolę daleką i bliską. O prawa ludzkie i boskie. O wszystko!
Samolot, bomby, huk, błyskawica, ruiny wyżej i coraz wyżej. Krzyże i krzyże. Dymiące krzyże. A w pogorzeli pod barykadą trupy się nowe kładą i kładą. O nie płaczcie, niech buchnie w niebo pieśń. O nie płaczcie, ściśnijcie mocniej pięść. W żyłach tętni nam rytm krwi. Tak miało być? Chłopcze, chłopczyku, ile miałeś lat, kiedy z harcerza stałeś się żołnierzem? Widzę cię. Biegniesz podtrzymując hełm, pod którym niknie śmiesznie mała głowa. Tak miało być. My, ginący bez imion wśród mroku. My, rodzeni do nowej ofiary. My byliśmy, jesteśmy, będziemy i patrzymy na was. Leżysz tam, gdzie ci młodość zawiodła. Leżysz tam, gdzie bohaterstwa jest szczyt. Leżysz tam, gdzie się poczyna historia. Ma 17 lat. Jest najlepszym uczniem z polskiego. Pobiegnie z pistoletem na wroga. Zobaczy oczy człowieka. Będzie musiał strzelić w te oczy. Zawaha się. Padnie na bruk. Nie nauczyli go na lekcjach polskiego strzelać w oczy człowieka. Znał drogi bezpieczne. Ile orłów
bólu rozliczyć się mogą. Potem poległ i tygrys, i magik, i tysiące tych, co nie walczyły. Umierały też dzieci Warszawy, które matki szaleńczo chroniły. Boże, biały miał grób na ceglanej, w bramie była Maryi figurka. Krzyż wirtuti przyznany zostanie wszystkim dzieciom z naszego podwórka. Krzyż wirtuti przyznany zostanie wszystkim dzieciom. Tragedia marszczy chmurne brwi na twarzy zatartej Szekspira. Duchy, na których budował się świat, spójrzcie, jaka zawieja i jak się grom rozwala coraz huczniej. Przeciw takiej przemocy trzeba nam duszy Cyda, mitów Korneja i Rolandowej włóczni. Homerowego trzeba nam śpiewu i homerowych rapsodów na bezimiennej, drżącej od gniewu wardze narodów. Na Rakowieckiej, dobrej Waszyngtona, niecałe miasto, szary mur barykad. Fotele, auta, bruk uliczny, ziemia spaja się mocno i wypiętrza w stosy. A na samym szczycie, ku czołgom wyziera, strzaskany kulą portret Führera. Dolomem barykady planetę ognia opływamy. Nic nie widzący, niewidoczni, przejrzyste cienie dni. Popiół plusz się zapadamy, w którym zmieniły się pokłady. Niebo się coraz wyżej złoci, okręt nabiera krwi. Unoszą nas ceglane fale, jednastoletnich kapitanów, spełnienie marzeń o podróżach, nietknięty stopą świat. I byle prędzej, byle dalej, wczepieni w burty potrzaskane, nim ciało całkiem się zanurzy w ciszę bezdenną lat. Map popalonych czarne ptaki krążą dookoła gniazd bociani, z których nikt nie zawoła ziemia, by zerwać nas ze snu. Inne dziś nas prowadzą znaki, my już dla świata niewidzialni. I jeden tylko zbudzi hejnał żelazne kule kłów. Tu byle się perłami poci, tam gdzie zielona i głęboka rzeka wśród palm leniwie gada, że nadpływamy my, niosący w darze huk i pocisk, śmierć niezawodną w mgnieniu oka, z którego cała nam wypadła planeta grudzka krwi. Unoszą nas ceglane fale piętnastoletnich kapitanów, spełnienie marzeń o podróżach,
nietknięty stopą świat. I byle prędzej, byle dalej, wczepieni w burty potrzaskane, nim ciało całkiem się zanurzy w ciszę bezdenną lat. Ruin, pożarów i zgliszczy przemawia wolności stolica. Niełatwo tak damy się zniszczyć. Jak długo? Dopóki krew płynie nam w żyłach, bo ducha narodu nie zgniecie ni przemoc brutalna, ni siła. Czy ty czujesz ogień, co piersi ci rozżarza? Czy ty słyszysz huki granatów, bomby, strzały? Czy ty rozumiesz, co w walce naszej dziś się kryje? Prawda jedyna, wielka, święta, że Polska żyje! Polska żyje! Przyśniła się dzieciom Polska. Nie będzie próżny trud krwawej ofiary, bo nie zginęła ta, co wiecznie żywa. Naiwny poeto młody, chyba była dla was oczywiste, że Sowieci zgadali się z Niemcami. Taka jest prawda. Przegraliście tę wojnę. Starówka skończona. Warszawa skończona. Rzeczpospolita skończona. A więc stało się. Gruzy już tylko i klęska. I skowyt nieczłowieczy spod ziemi daleki. Zamknijcie jej kamienne na czole powieki. Umiera pokonana, umiera zwycięska. Gdzie sierpień? Gdzie nasz złoty sierpień? Kłos żyty, brzęk pszczoły i cichy szept liści. Nic, prócz trupów i ruin, spustoszeń i cierpień. Mord, pożoga, szaleństwo. To dosyć. Jeżeli zginąć muszę, to wiem, że śmierć moja najwyższym oblecze się dostojeństwem i chwałą. Dziesięciu. Leżeli obok siebie równo i sztywno, jak dziesięcioro przykazań miłości. Odbyło się bez parady. Do koca zebrano szczątki. Nie miał kto mowy układać. Postawiono krzyż na pamiątkę. Dosyć mitów o ojczyźnie. Rzeczą pospolitą ma być, a nie monstrancją wzniesioną do nieba. I nie krzyżem z narodem, jak Chrystus przybity.
lata. O moje straszne lata. Wzięłyście nam co najpiękniejsze, a zostawiły to, co z gromu, aby tym dziksze i smutniejsze serca, jak krzyż na pustym domu. Ci, co zginęli. I my, co jeszcze zginiemy bez patosu, w tę polską noc od grozy parną. Żadni bohaterowie. Przechodnie. Idziemy, wiedząc, że trzeba. I że nie na darmo. Gdzie nadzieje nie ten ich umarną, co rdzeń spróchniał, otłe kwiat ubierał, lecz tę niezłomną, która tkwiła ciarną, przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Lecz te, co sama nie zdobytym wałem, przeciwne losy stałością zwycięża. Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się boić, kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Lecz nie przestajmy czcić świętości swoje i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Nie chcę nadzieję, nie tę co rdzeń spróchniały, otły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwija ciarną, przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Lecz tę niezłomną, która tkwija ciarną, przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Co ty spotkał, wątłe kwiat obiera, lecz tę niezłomną, która tkwija siarną przyszłych poświęceń duszy bohatera. Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wierzchnie z podniesioną głową, nie da się zepchnąć swego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama nie zdobytym wałem, przeciwne losy stałością zwycięża. Lecz tę, co sama nie zdobytym wałem, przeciwne losy stałością zwycięża. Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się boić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Lecz nie przestajmy czcić świętości swoje i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Marną, córce spłoniały, wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwija ciarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Lecz tę niezłomną, która tkwija ciarno przyszłych poświęceń. Dziękujemy Państwu serdecznie, że chcieliście uczestniczyć z nami w tym przedstawieniu. To było przedstawienie, pokazanie pewnej martyrologii młodzieży, która 73 lata temu chwyciła za broń, broniła tego miasta, oddawała życie za to miasto. Ale ta ich ofiara nie była na darmo. Dzisiaj mamy najlepszą młodzież na świecie. Dziękuję Wam. Szczególnie Wam, bo to daliście mi chwilę wzruszenia. Nie ukrywam, łezkę gdzieś tam ukrywałem przed kolegą, ale chyba widział. No trudno, niech już tak pozostanie. Kochani, Wy jesteście naszą nadzieją i życzymy Wam wszystkiego dobrego i dbajcie o tych, którzy już są starsi, bo im trzeba pomagać, ale nadzieja jest z Was. Piotruś się śmieje. Śmiej się, Piotrze, młody jesteś, powinieneś się śmiać. Oddaję mi trochę. Dziękujemy Państwu, naprawdę serdecznie dziękujemy za przybycie i nie kurtuazyjnie, ale szczerze i serdecznie dziękujemy za współpracę, dziękujemy Działowi Kultury, Panu Burmistrzowi oczywiście. Wszyscy jesteśmy młodzi, wszyscy mamy nadzieję i wszyscy możemy
coś zrobić pozytywnego i takie momenty, kiedy jesteśmy wspólnotą, chyba są bezcenne. Patrzymy, proszę Państwa, chyba wszyscy w przyszłość z podniesioną głową. Dziękujemy serdecznie.